Makhal Mathel, Manipur. mayam gi nungai na bagi damak lejeri ba Makhal Mathel Manipur channel na mayam boikon ona khoramjari masisu mayam gi damak ta Manipuri horror story ama muk puduna lakchari horror story asi gi maming Pukhri mapan-gi phura hari wari asi hingliba amadi sikraba kanagumba kanagumbi amataga mari lejade ai bana wakhalna sagacharaga tabi besingi nungai na bagi damak ta semjaba wari ni hojik mayam da khudol tamjari Manipuri horror story Pukhri mapan-gi phura Numitu inga thagi marini panba numit ni numit adugi numitang pung mapan khara helakpada nares yumda halaki nares asi mobile phone jonbagi dukan amada phone jonba yawba miyoi ni mahakna dukan thong lolaga mayumda halakpada nungtigi oina pung mapan di adum heli numit adusu mahak mahausagum numidangi pung mapan khara helakpada mayum nomda halaki asumna mahakna lakpada lambi adugi khara thapna karigumba migi mawong manba ama lepagum tawi adubu asum naksilakpadadi karimatta leramdre masidagi naresna aigi wakhalna oira male khanduna bike adu kanna thauduna lakhi naresna thawriba bike asi nareski mapana mamal jamna hongna nupa amadagi lahobani bike adu jamna kuina thonadana lerakpani adubu naresna phone jonba yawbadagi khara sijinnare asumna nares bike adu thauduna lakpana magi mayum jorokle matam masida nares khoigi yumthangnabada laiba mayamba ama chak chanaba halakpada laiboknai haiduna mayam laikatnaduna lerami masidagi nares amadi magi mapagana khun adugi maiba thembungbu kouba lakhi masidagi nares amadi magi mapa adu maiba thembunggi mayum joduna maiba thembungbu korami o ta thembung haina kaurami masida magi nupina o kanano noi tadari laitene madi mige lai khurumbagi maning lai kai de chakhine haina khumlaki masida nareski mapana hairi iteima tadubu kanagi dono chakhribo ikhoisu lai amukta khoiramge tawbani ne masidagi maiba thembungi nupi aduna thong hangdoktuna thorokle aduga hairi haima bijoy nokoi oire noi tadado maningi boboido ngahan lambida kari no ura eye adugi mamang mahada pangkap takapa panglaw da lawba tawena kuire noi tadana layeng ibise ngasi su chakhribani ado noigina kana ngamdraba kaidobo yawrage ne masidagi bijoyna hairi iteima akhoigi babanda do suron paron panglon da lonba adugi aikhoisu tadamta tanajage na lakpani khangdrene handak chahi se aikhoi khunse mi yamna laiwok nei iteima ado tadadu aikhoi chalaga ada unarurage iteima su pothabi horo boboi khoida oina chalage masidagi maibagi nupina hoi bungo adum tawro boboi hoida oina chapana farani asumna hainaduna boboi hoigi mayumda nares mapa machadu lakhi aduga maibagi nupi adusu imungda changhore asumna nares amadi bijoy mokoi anina boboi khoigi thongal jorokpada nupi ama thongal adudagi thoki aduga chakhi masidagi nares amadi bijoy mokoi anidi kaisu khalamde boboi gi anaba hangba lakpa mi oiramgani khanduna parap lakhi aduga boboi khoigi thongal da changakle asumna makhoi boboi khoigi yum jorokle matam asida boboi gi yumda mi khara tilami aduga boboi di phak amada phamaga mamai non tharaga lerami leriba mayam adu wa amata ngangadana tumin leinei asumna ngai hak leraba matung maiba thembungna hairi kaisu tawroida farani boboi sei mungda pusinbiro aduga ningthi jena patha halo ado chak chatum ahum kathokpadudi matam khara tawkhidaba yaroidko asumna hainare masidagi tenamba mayamsu magi mayumda mathang hanakhre matam asida maiba thembungda nareski mapa bijoina hairi tada ikhoiromda amta chaludaba yadre nareski mayambadu
ꯃꯔꯣꯟ ꯃꯔꯤ ꯈꯪꯗꯈꯩ ꯆꯣꯏꯔꯣꯟ ꯄꯥꯔꯣꯟ ꯄꯪꯂꯣꯟꯗ ꯂꯣꯟꯂꯒ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ ꯌꯥꯔꯗꯤ ꯑꯝꯇ ꯆꯠꯂꯨꯁꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯌꯥꯏꯗ ꯌꯥꯏꯗ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯀꯣꯛꯇꯣꯜꯂꯣꯝꯗ ꯈꯔ ꯋꯥꯡꯂꯞꯅ ꯀ꯭ꯋꯥꯛ ꯑꯃ ꯀꯣꯏꯄꯥꯏ ꯄꯥꯏꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯏꯕ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯅꯗꯤ ꯈꯪꯉꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯔꯦꯁ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯪꯂꯛꯂꯗꯤ ꯀꯤꯈꯤꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯒꯪꯒꯝ ꯆꯠꯂꯨ ꯑꯅꯥꯕꯗꯣ ꯑꯝꯇ ꯄꯔꯞ ꯌꯦꯡꯉꯨꯔꯨꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯕꯤꯖꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯇꯥꯗꯥ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯕꯣꯕꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥ ꯑꯣꯏꯔꯖꯥꯠꯅꯣ ꯃꯊꯟꯇ ꯄꯔꯞ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯈꯤꯅꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯕꯣꯕꯣꯏꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕ ꯍꯪꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤꯗ ꯑꯗꯣ ꯅꯔꯦꯁꯀꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯑꯃ ꯅꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯔꯒꯦꯅꯦ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯑꯗꯣ ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯦ ꯅꯔꯦꯁꯇꯤ ꯃꯊꯟ ꯄꯣꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣꯅꯦ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥ ꯍꯪꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯋꯥ ꯂꯩꯊꯣꯛꯈꯤ ꯕꯤꯖꯣꯏꯗꯤ ꯃꯗꯨ ꯈꯪꯗꯕꯅꯤꯅ ꯇꯥꯗꯥ ꯄꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯕꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯃꯥꯏꯕꯅ ꯑꯣ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯕ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯅꯔꯦꯁ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦ ꯅꯔꯦꯁ ꯑꯃꯗꯤ ꯕꯤꯖꯣꯏꯅ ꯃꯥꯡ ꯊꯪꯉꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯨꯡ ꯊꯪꯉꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯈꯔ ꯁꯣꯟꯕꯗꯒꯤ ꯀ꯭ꯋꯥꯛ ꯑꯗꯣ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯅꯔꯦꯁꯀꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯑꯃ ꯅꯥꯔꯤꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯔꯦꯁꯀꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯀꯌꯥ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯝꯂꯛꯏ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯥꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯏꯕ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯅ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯀꯌꯥ ꯁꯣꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯦꯡ ꯈꯔ ꯌꯥꯏꯉꯪ ꯈꯔꯒ ꯄꯤꯔꯛꯎ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯄꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯄꯤꯔꯔꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯦꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯏꯉꯪ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯇꯣꯠꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕ ꯆꯪꯂꯤꯕ ꯅꯔꯦꯁꯀꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯂꯪꯁꯤꯜꯂꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯉꯛꯏ ꯃꯁꯤꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯨꯛꯍꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯣꯏ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯐꯩ ꯅꯪ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯂꯤꯜ ꯂꯩꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯆꯦꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯥꯏꯉꯪ ꯑꯇꯣꯠꯄꯗꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯂꯪꯁꯤꯜꯂꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤꯒꯦ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗ ꯅꯔꯦꯁꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯐꯥꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯔꯦꯁꯀꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯔꯦꯁꯇ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯀꯞꯄꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯣ ꯎꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯝꯕꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯐꯔꯦ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩꯒꯤ ꯅꯥꯆꯣꯞ ꯑꯃ ꯄꯤꯌꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯍꯜꯂꯣꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩ ꯈꯔ ꯍꯦꯛꯂꯨ ꯆꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩꯅꯣꯅꯦ ꯐꯪꯗꯧ ꯃꯥꯟꯗꯦꯗ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯔꯦꯁꯀꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯆꯠꯂꯒ ꯁꯨꯅꯨ ꯑꯉꯧꯕ ꯁꯪꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯇꯣꯟꯗ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩ ꯁꯥꯠꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯑꯣꯟꯕ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩ ꯑꯃ ꯍꯦꯛꯂꯛꯑꯒ ꯄꯤꯌꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩ ꯑꯗꯣ ꯍꯦꯛꯂꯨꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯤꯔꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯈꯔ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯂꯩ ꯑꯗꯨ ꯂꯥ ꯑꯃꯗ ꯍꯥꯞꯂꯒ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯂꯣꯝꯗ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯣ ꯆꯪꯉꯛꯂꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟ ꯈꯣꯏꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯅꯔꯦꯁꯀꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯇꯧꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯤꯅꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯔꯦꯁ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯃ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯊꯦꯡꯕꯗ ꯒꯥꯔꯤ ꯀꯟꯅ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯉꯥ ꯊꯥ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯅꯣꯡ ꯈꯔ ꯆꯤꯐꯦꯠ ꯇꯥꯏ ꯃꯝꯃꯁꯨ ꯃꯑꯣꯡ ꯇꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯝꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯔꯦꯁꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯂꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯏ ꯑꯃꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯅꯔꯦꯁꯇ ꯒꯥꯔꯤ ꯈꯥꯝꯅꯅꯕ ꯃꯈꯨꯠ ꯈꯜꯂꯛꯈꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯔꯦꯁꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯈꯥꯝꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯔꯦꯁꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯁꯣꯝꯕꯨ ꯀꯥꯏ ꯆꯠꯂꯨꯕꯅꯣ ꯑꯁꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤꯁꯤꯕꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯇꯥꯃꯣ ꯑꯩꯁꯦ ꯏꯝꯕꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤ ꯇꯝꯕ ꯍꯦꯛ ꯆꯠꯂꯦ
ada aigi cycle ado yakhidre ngahan khaidi cycle da hek chatpane ba ada halakpada thengdokre lambi sisu gari amata chatte yarati tamona mating amta pangbiramu ba masidagi naresna harai hoi chume masigi lambi sidi thengadi mi kya chatabani ado yumbu kaidano thilamagine masidagi nupi aduna aigi yumdi sidagi khara chatlaga leire haina harai asumna nupi aduga nares ka bike adu tongduna asum thorokle masidagi nupi aduna thongal jawre khamo haina hairakpadagi gari ado khamle masidagi nupi adu thongal amada changkhre naresu mayumda halakhi asumna numituma hokre mathangi numittasu nares numitang halakpada nupi ado hanagumna leirami numit adusu hanagumna nupi ado yumna thimbirakhi numit adudadi naresna nupi adugi ming hanglammi masida nupi aduna kaboklai kawi haina hayamlaga thongal aduda changkhre asumna kaboklai amadi nares makoi ani nungtigi asum unakhi adusu numidagi matam khaktada nongma nareska kaboklaiga makoina ahanba thingnakiba mafam aduda phaminaduna wari chanakhi matam masida naresna hairi kaboklai nanga nungtigi embroidery tanba chapadubu kayam hairage masida kaboklaina khara haire haina khumlai masidagi naresna makhatana nogi ichin inauchi kayano haina hangi masidagi kaboklaina ani ne haina khumlai kaboklaina wa ngangbada sasat khumde khumlagasu khumdaba yadaba wa khara khaktama khumi masida narestu wa haifam khangde asumna ngahak lairaga naresna kaboklaida harai kaboklai nangi khangnajaba nupa leibro leirade khoisu sakhangnaba yaidana asomna hairakpa aduda kaboklaidu masa adu thak thak nipagum tawi masidagi kaboklaina wa amata haidana ngahak leiraga naresta thlasi thenge haina hairi naresu tawpham khangdana hoi hairaga bike aduda makoi ani punna tunglaga lai aduga mahausagum kaboklaidu magi thongalda changkhre masida naresna hairi ngasaido nangdana khanuko ai sum hangbani saumuko haina hairi adubu kaboklaidu hoi sumaisu haidana magi thongalda adum changkhre narestu wakhal jamna nungairamde kari nungi hairubano khalai masidagi mahaksu wakhal nungaita mayum halakhi asumna mathangi numittasu nares athengbada halai adubu mahausagum kaboklaidi leiramdre nares mafam aduda phana kuina kaboklaibu ngaiki adubu kanasu lakide asumna mathangi numittusu nares mafam aduda thengna halai adubu ngasi su kaboklai leiramkhide asumna numit marini mangani haukhre adubu nares amukhana kaboklai thengnakhidre masidagi nares kaboklaigi wakhalda angawba haibado oire masidagi nongma naresna kaboklaigi khungul lirakhi mana hek changba thungal aduda nares changai masidagi adwaida leiramba mi kharada kaboklaigi yum hanglami adubu mana wa hangba mi sing aduna naresta yamna munna yingi aduga hairi ibungona kana masida naresna ai nares kawe maning khundagi ne haina khumi masidagi miyoi aduna o kaboklaigi kamaina khangnabano haina hangi naresna maga kaboklaiga thingnarakpagi wari adu lirami masidagi miyoi aduna yamna ngakna tarami aduga hairi ibungo kaboklai haidugi yumdudi ada leiriba yum masini asumna haraga miyoi adu leihore aduga naresti kaboklaigi yumlomda lakle asumna naresna kaboklaigi yum adu yoduna naresna yum sibu kana leige haina korami masidagi yum adudagi nupa ama tholai aduga kana hangmano haina hangi matam asida yum adudagi thokliba nupa aduna nares ubada yamna ngakna yingi masidagi naresna hairi yamba yum sibu kaboklai khigi yum oibirabra haina hangi masida nupa aduna hoi mane somna kana masida naresna ai magi mamanabane ngasi nonglini sure ukhidaba ada ana ayek jawba jala hangena lakpani haina haiki masida nupa aduna yamna ngakna hairi kari baibungo ngasi nonglini sureba ukhidaba ngahangaidi ubro haina hangi masida naresna hoi yamba ngahangaidi adum thingnabani adu hadakti ukhidabani
hafta mukti pharamlani haina khumi masidagi nupa aduna nanga maga karma thingnarakpano haina hangi masida naresna maga kabuk leiga thingnarakpa wari pumnamak tamki masidagi nupa aduna hairi ibungo nangna hariba midudi kuirene sikhiba magi kumon phiroi phawba loikhiba hafta mu pharene karamna nanga thingnaribano haina hangi masida narestu makuk yamna ngawrakhi aduga sumang aduda lepang ngamlaktabadagi phamtharami nareski matau aduda nupa aduna changsilaktuna hairi ibungo nangna thingnai hariba nupi ado asida mangonda theliba photo asiga manabra haina hangi masida naresna yengubada oramle naresna hairi mani yamba mana seliba philol asisu seli masidagi nupa aduna hairi mahakti sikhiba kuire ibungo haina hanjin hairi naresna amu hairi yamba madi karamna sikhibano haina hangi masidi nupa aduna hairi mase maga yamna nushinejaba nupa ama lei hariba nupa adugi imung manunga aikhoiga se yanade masidagi mukoi anina nushinariba du aikhoina yakhide mukoi anina anam kanduna aikhoina yada nupa aduda chenki masidagi phadoknaraga thambani adubu mukoi ani se mukoi thongal changbamda leiriba pukhri adugi mapanda hu thaglaga siminakhibani ne asumna nupa aduna wari lirakhi masidagi nares wari pumna makhanglaba matungda yum adudagi halakle mana asum thorokpada pukhri mapan adugi phura aduda yengki masida kaboklegi sikhibagi tarik thabal loina irami aduga maga punna sikhiba nupa adugi mamingsu yaifaba haina tharamki masidagi nares yumda halakle nupi adu sikhibagi maramdi maha khangle adubu karigidamak nupi aduna maga thingaribano haina mawon khali asiguma wakhal maya masna nares angawa haibadu oire magi matau aduda magi mapa bijoina amaiba thembumbu kauduna yenghalami matam asida amaiba thembungna hairi ibungo nares nangna wakhal charang naribado ai haige tauko sikhraba kabokle hariba nupi aduga koinaba nupa yaifaba hariba nupa aduga nanga masak manai adugini nangonda mana nungsiba tambiribado aduga mana nangi gari da khamlaga tongliba aduna nanga nungtigi thawriba gari ase nupa aduna hana thoramba gari aduni ado bike asina karamna noida leramliba masidagi nareski mapa bijoina hairi tada gari asi aina nongma thabak halakpada nupa macha amana yamna hongna yonthorklibani kuire chahi mukti phalamlani mana hairambada nupi cheningai chelaitre adugi yonthokpani hairamine asumna makhoi wari sanakhi masidagi maiba thembungna fare adudi haujiki nupi ado taramlenda chakre ngahandagi laikai khun asida tamnaribase magi thawainani aina mabo tanthokpa yai adubu mana phiroi loidri phawba taibangpan asida laikhige haibadagi aina mahapu tandabani adunani noma boboi khoigi thongalda nupi ama thingnai haina napana jana haikibado adu haujikti matam adu loikhre masu chakre aduna nares nangsu magi wari khanglabanina wakhan taroko ai laikhai tobige asumna haiduna maiba thembungna nareski yaiphanaba laitin khurumki masidagi nares kaisu thoidokpa tawduna nungaina laikhre wari asi mata ngasida lojare wari asida soikhiba lankhiba kaya yawrabasu tabiriba singna pukchal chauna ngakpigani